«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Угроза. Янау. Угроза матери. Әсәйгә янау. Угроза матери. Әсәйгә янау. Участник акции протеста в Уфе рассказал об угрозах матери за свое присутствие на митинге. Митингта булған өсөн Өфөләге ҡаршылыҡ акцияһында ҡатнашыусы әсәһенә янауҙары тураһында һөйләгән. Участник акции протеста в Уфе рассказал об угрозах матери за свое присутствие на митинге. Митингта булған өсөн Өфөләге ҡаршылыҡ акцияһында ҡатнашыусы әсәһенә янауҙары тураһында һөйләгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».